Nous avons choisi les variations de Johannes Brahms, compositeur allemand, romantique. C'est une œuvre de jeunesse, puisque c'est son opus 9. Des variations sur un thème de son ami Robert Schumann, qu'il a bien connu. Donc, il y a un thème et 16 variations qui vont être entrecoupées de la poésie. On va vous présenter rapidement le spectacle pour Thorgnjorn. C'est l'histoire inconnue du poète François Villon qui a écrit pendant la première partie de sa vie, c'est-à-dire la première partie de sa vie d'adulte, et ensuite on ne sait pas ce qu'il est devenu. Et comme il avait son tuteur quand il était jeune, qui est né à Villon, je recommence. Le tuteur de François Villon est né à Villon, Guillaume de Villon. Oui. Quand les parents de François de Montcorbier sont décédés, Guillaume de Villon est devenu son tuteur, il s'est occupé de lui. À partir de là, Villon a fait des écoles, et après il a écrit. Et pour écrire, il a pris le pseudonyme de François Villon en hommage à son tuteur, qui s'appelait Guillaume de Villon. Il a écrit pendant la première partie de sa vie, il était aussi un bandit notoire de Paris, et donc il a été 3 fois en prison, et la 3e fois il était très bagarreur, violent. La 3e fois, il a failli y perdre la tête, être pendu. À ce moment-là, quelque temps après, on n'entend plus parler de lui. On ne sait pas ce qu'il est devenu. Et donc, le spectacle de Villon à Villon, c'est le moment où François Villon revient ou vient à Villon. Donc son chemin entre Artenay et Villon pour arriver dans la commune de Villon. Bonsoir.
Cailloux, avançons, promeneur, forêt, la corde est raide, la descente, les lanières des chaussures, le bâton posté à terre, les racines à pierres anciennes, tout, devant tout. Tordre l'horizon, balancier m'accompagner sur la croûte caillou calé, comme conquistador mêlé, à poursuivre les villes d'or, le village à la ronde entier, entière en progression, sans prier. J'aurai du présent hérité, capitale des pluies sans lueur, cadenas du monde enchaîné, les pensées connaissent les pleurs, sortilège, je suis hébété. Aux étoiles me participent les musiques cachées de toiles, aux maudits sons anticipent, les résonances nous dévoilent, les chants de soi et les fripes. Combien je vais aller au carnaval tout déballé, les sauts aux obstacles ôtés, les bottes grand bien gardées et les voyages inespérés. Corne vapeur, feu de bois tourne bonheur, coupé au cœur désespéré, complication abandonnée. Repartir, envahir, les manches déplacées, le bassin du dépasse-l'Orient, la jambe commande et étonnée, j'y arrive à m'attendrir. La boue contre l'horreur, la valise au dos dépassée, la bourrasque à la couleur, à la force désenchantée, à la valse du dit conteur. Écrire et poser ailleurs, les restes de la porte laissée, ouverte pour le bailleur, les gestes de l'usure blessée. Faut-il dire les mots de cœur, les orages, colère des seuls, la porte m'accueille d'oser. La touche sur le bout de bois, piégée aux deux mains du haut, tu restes enclavé dans le droit, dans le beau et le sucre en trop, à boire le vin et le froid. Quitter, avoir tout, laisser, oublier les cadences des pas, quand le doigt montre juste à baisser. Thank you.
j'ai apporté avec mon air serein un calme pour un autre parfum. Mes pieds ont lancé la trace des graviers dans de sombres souvenirs. Main tendre, détendue vers le regard du trop profond du souffle. Pierre d'une autre maison où les chants de l'égrégore sentent en rond. Cadence illuminée dans les mots du partage et de te comprendre. Tu as éteint tes pupilles sous les paupières d'écouter le cosmos libre. Mais où sont mes pas impossibles, où vont pleurer des autres amitiés, ou bien faut-il développer l'étendue au-delà de notre corps fatigué, de marcher encore, de cheminer long, le chemin, il nous reste de ta place dans mon ventre recueillir et de tous les rapprochements. Tu as réveillé chez les membres de ton esprit un retard à se faire disparaître. Y a-t-il aussi la gloire d'une longue vie entre solide et futur envahi? J'ai apporté avec mon blanc sac une boîte des possibles sur la pointe du chemin. Ma main porte mes pieds sur le retard d'avoir oublié la tendresse. Seule la voilure du titre des vents sans sommeil de la droiture. Je n'ai pas perdu, j'ai croisé dans le silence les toits des blanches maisons. Ici une glace d'étang dans le village voisin, je n'ai pas reconnu l'être. La place du lendemain m'inquiète moins que la volonté de se défendre l'âtre. Toit de cheminée, carcasse de pierre et de la chaux du mur fendre. Les champs se dévoilent sous la brise des vallées et des cols sans sommet. Sans doute rencontrer la face de notre village où vont passer les temps. Je ne suis jamais venu jusqu'à ce monde. Je ne monterai pas la côte. À mes sommets sont nées les envies de tout poursuivre, dont le soir. Tonique, la danse est allée entre mes bras comme une tête de trop taureau. La rondeur d'attendre le soir, la blancheur du croire ensemble, confiance.
et la route s'attarde jusqu'au centre du village en respirant les refrains des villages anciens. Un sentier, c'est un caillou, il m'attend, il s'étend d'ici à là, une couche de mousse d'or, d'un vert piqué d'insectes comme papillon. Une rouge lune ne sera pas là ce soir, peut-être une torture d'esprit. J'arrive, pose mon paquet sur la trace des feuilles fortes, là au sol. Soleil, arrête de regarder autour de l'arbre à la toison vibrante. Seul, je te crois meilleur pour les plantes que pour ma longue pensée. Restera-t-il un demain autrement que la pluie de l'âge rude? Plaçons les pieds contre la place des pierres pour dire comme une maison. Peut-être as-tu revêtu d'un toit le coin de boue séchée d'un été aussi dépassé, je reprendrai bien la route pour encore avancer, fatigué. La roue du ciel tiède, quand tu es dans l'ombre à voir les arbres d'horizon, serait-ce une onde de château aussi fort que la vallée d'un bel ailleurs, je ne connaîtrai pas la direction, bientôt arrivée, d'un monde d'avoir été. Porte de tes mains le doute du jour demain, après tant de reste de bien se souvenir. Thank you.
quand de se remémorer salaud de monde à part, les jours des fruits entiers. Tu m'apportais les mots, des miettes selon le grec, habitude de belles écrites, dures comme un entrelacs, voulant se dire la vie. Merveille de princesse, éternelle fleur enflammée, en tête du sourire en ciel, en fait de pousser de l'or et de la tenue presque nue, d'une robe à laquelle dentelle, je me serais là de ton parfum. Du lièvre et du lapin, du gibier de l'étranger, le collet arrête le jour dans un poème détour entre grec et latin. La leçon avait été longue, une répétition coutumière, le tiers du jour, du lever du jour, le puissant à tout connaître, attaché à la vie s'affaire, éteinte, où suis-je, là, où le ciel va, rideau, retirer le costume d'ombre, encombre les pas de piétiner, et le nourrir sortir du sombre. Ce moment-là, des toits et des bastions dehors, la côte m'amène jusqu'au une place où la boisson, où recette de provisions. Tu avais agrandi ici le geste de la plume et loi, les animaux de caractère, les têtes de cochons et les fières, ressemblances toutes connues. Tu m'avais de l'élever, permis de luire d'étincelles, de pousser la phrase et l'air vers des paroles plus qu'autant, de tout dire et ce qui m'est vrai. À cœur pendu à liberté, à entretoises de bois perché, à qui devoir le soir venu reste le sage bon marché, j'ai beau marcher dans les nues et m'inquiéter des envolées, quand je suis perdu dans la rue, à rêve défendu, à pitié, à contrefort en quantité, de qui vois-tu la servitude, demain aura fini d'exister et de n'être surpris qu'à moitié. C'est ton village, mon ami, qu'en allant je vais piétiner, comme à jamais souvenirs emportés.
J'ai traversé ton village, moi Villon, à l'ombre du sage, passé les collines et s'enflammer, et de la rue déserte, écrite à la plume sur une place enroulée au futur. Il me reste, précepte et enluminure, la rime défaite, boire une bonne gourde, faire la fête, avion qui est sur ma route.